Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Au milieu de la terre, tu as souffert la passion et la croix pour accorder à tous en ta bonté la rédemption et la maîtrise sur les passions. Au milieu du carême, en ce jour, nous exposons ta croix et devant elle nous prosternons, l'embrassant avec joie. Donne-nous de contempler tes souffrances et ta vivifiante résurrection dans la lumière des célestes vertus, Verbe de Dieu qui seul a pitié. Tu t'es laissé mourir sur la croix percée d'une lance et abreuvé de fiel, Seigneur longanime qui jadis adoucit par la main de Moïse les eaux de Mara. Aussi je t'implore, suppliant, délivre mon cœur de l'amertume des passions, adoucis mon âme par le miel du repentir et fais de moi un adorateur de ta sainte passion. La croix que jadis Moïse préfigura lorsqu'il étendit les mains pour triompher d'Amalek, en ce jour nous la voyons exposée devant nos yeux. Embrassons-la dans la pureté de nos lèvres et de nos cœurs. Sur elle fut exalté le Christ, triomphant de la mort. Jugés dignes de sa grâce, chantons mélodieusement le Sauveur de l'univers et prions-le de nous montrer à tous sa vivifiante résurrection. Venez, prosternons-nous en ce jour devant l'arbre qui nous procure la vie, la croix du Seigneur notre Dieu, par laquelle fut vaincue la mort, et clairement, après notre chute, nous fut donnée la grâce nouvelle de la résurrection. Aussi crions au Rédempteur, toi qui de plein gré as souffert pour nous, voulant sauver tout l'univers, Seigneur notre Dieu, gloire à toi. À nous, chrétiens, nous est donnée l'arme invincible de ta croix. À ton Église, Christ Sauveur, tu accordes la paix, la délivrant de l'ennemi sous le couvert de ta sainte croix, que nous vénérons en ce jour, te criant avec amour, accorde-nous l'héritage de tes élus. Par nos larmes purifiant les pensées de nos cœurs et par le jeûne sanctifiant nos esprits, venez, prosternons-nous devant l'arbre de la croix, réprimant par la tempérance les passions funestes de notre chair, et crions au Seigneur crucifié, accorde-nous, Sauveur, de vénérer la splendeur de ta résurrection le troisième jour. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. En ce jour, le Roi de gloire, le Maître de l'univers, sur la croix se laisse clouer, une lance transperce son côté, il goûte le vinaigre et le fiel, celui en qui l'Église trouve sa douceur. Il est couronné d'épines, celui qui couvre le ciel de nuées, il est revêtu d'un manteau de dérision, et des hommes il reçoit les soufflets, celui qui de sa main façonnait les mortels. Il est flagellé sur le dos, celui qui de nuages habille le ciel. Il reçoit les coups et les crachats, les soufflets, les injures, et il souffre tout cela pour sauver le monde de la mort, car il est mon Rédempteur et le Dieu compatissant. Prochimenon 4, chantez à notre Dieu, psalmodiez pour son nom. Chantez à notre Dieu, psalmodiez pour son nom. Le Seigneur et son nom jubilé devant sa face. Chantez à notre Dieu, psalmodiez pour son nom. Chantez à notre Dieu, psalmodiez pour son nom. Lecture de la Genèse. Le Seigneur Dieu parla ainsi à Noé et à ses fils. Voici que je conclus mon alliance avec vous et avec vos descendants après vous, et avec tous les êtres animés qui sont avec vous, oiseaux, bétail, bêtes sauvages, bref, tout ce qui est sorti de l'arche, tous les animaux de la terre. Je vais établir mon alliance avec vous, et nulle chair ne sera plus détruite par les eaux du déluge, et il n'y aura plus de déluge pour ravager la terre. Et le Seigneur Dieu dit à Noé, tel est le signe de l'alliance que je mets entre moi et vous, et tous les êtres vivants qui sont avec vous pour les générations à venir. Je mets mon arc dans la nuée, et il deviendra un signe d'alliance entre moi et la terre, lorsque j'assemblerai les nuées sur la terre et que l'arc apparaîtra dans la nuée. Je me souviendrai de l'alliance qu'il y a entre moi et vous et les êtres vivants de toute espèce, et les eaux ne deviendront plus un déluge détruisant toute chair, car je verrai mon arc dans la nuée. Je me souviendrai de l'alliance éternelle conclue entre moi et la terre,
avec les êtres vivants de toute espèce qui sont sur la terre. Et Dieu dit à Noé, tel est le signe de l'alliance que je mets entre moi et toute chair qui se trouve sur la terre. Prochimenon ton sis, que ton salut, ô Dieu, soit mon secours, par un cantique je louerai le nom de Dieu. Que ton salut, ô Dieu, soit mon secours, par un cantique je louerai le nom de Dieu. Qu'à cette vue les pauvres jubilent, recherchez Dieu, et votre âme vivra. Que ton salut, ô Dieu, soit mon secours, par un cantique que je louerai le nom de Dieu. Que ton salut, ô Dieu, soit mon secours, par un cantique que je louerai le nom de Dieu. Lecture des Proverbes. Un homme est estimé pour son intelligence, mais un cœur tortueux est en but au mépris. Un homme du commun qui suffit à lui-même vaut mieux qu'un fanfaron à qui manque le pain. Les justes prennent soin de la vie de leurs bêtes, alors que les impies sont sans cœur avec elles. Qui cultive son champ est rassasié de pain, qui poursuit les chimères est dépourvu de sens. Qui passe tout son temps en douce libation laissera l'infamie régner dans sa maison. Les désirs des impies se tournent vers le mal, les racines des justes enfoncent dans le roc. Au piège de ses lèvres se prend le pécheur, mais le juste y échappe, évitant ce péché. L'homme au regard affable acquiert la sympathie, qui aime à chicaner provoque l'affliction. Grâce au fruit de sa bouche, on est comblé de bien, et chacun recevra le prix de son labeur. Aux yeux de l'insensé, tous ses chemins sont droits, mais celui qui est sage écoute les conseils. L'insensé laisse voir à l'instant son dépit, mais l'homme intelligent dissimule un affront. Qui dit la vérité proclame la justice, tandis que le menteur rend un faux témoignage. Qui parle en étourdi blesse comme une épée, mais la langue des sages est source de santé. Bouche de vérité renforce un témoignage, témoin précipité peine à dire le faux. La ruse est dans le cœur de qui forge le mal, mais la joie est pour ceux qui conseillent la paix. Quoi qu'il arrive au juste, il ne s'attriste point, tandis que les méchants sont accablés de maux. Toute lèvre menteuse répugne au Seigneur, mais il aime celui sur qui l'on peut compter. Surpassant par mes fautes le publicain, je n'ai pas imité son repentir, et, sans avoir les vertus du pharisien, j'imite sa présomption. Mais toi, ô Christ notre Dieu, dont l'ineffable abaissement sur la croix vaincut la superbe du démon, éloigne-moi des vices du premier, délivre-moi de la vanité du second, et ce que l'un et l'autre possèdent de bon, en mon âme fortifie-le et sauve-moi. Surpassant par ma faute le publicain, je n'ai pas imité son repentir, et sans avoir les vertus du pharisien, j'imite sa présomption. Mais toi, ô Christ notre Dieu, dont l'ineffable abaissement sur la croix a vaincu la superbe du démon, éloigne-moi des vices du premier, délivre-moi de la vanité du second, et ce que l'un et l'autre possèdent de bon, en mon âme fortifie-le et sauve-moi. Les prophètes, les apôtres du Christ et les martyrs nous ont appris à chanter la consubstantielle Trinité. Ils ont porté la lumière du baptême aux nations égarées. Les anges et les hommes sont devenus concitoyens. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Te voyant suspendu sans vêtements sur la croix, toi le Créateur de l'univers, l'entière création fut secouée de frayeur, le soleil suspendit ses rayons, les rochers se fendirent, la terre chancela, et le voile du temple fut déchiré en deux. Les morts ressuscitèrent de leur tombe, et les puissances d'en haut stupéfaites disaient « Merveille, voici que le juge passe en jugement, et souffre librement sa passion, pour le salut du monde et sa restauration. » Par les prières de ta très sainte Mère, de tous les saints, Christ notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen.